shit. Set na malagkit. na. Happy birthday, Francois! Lobster! Bakit daw lobster? Bakit lobster? Sir. Kung may prankster daw, May lalag. may lobster. Lalami na video na Instagram. Franz, kamusta sa Malaysia? Wala pa nga siya sa Manila. Nandun na sila noon. Okay na daw. Okay daw sila. Okay, di ba? Sa lubong ah. Franz, sila yung sumasayaw dito. yung nagwawalis. Wala na naman. Kaya yung pamiling napkin. Check! Boy, alis na ako, boy. Sige ba? Ingat. Ingat. And do the labuching smile. Love you, Franz. Mama, chup-chup. Lobster! Happy birthday. Ah. Yung mama chup-chup, ano maano? Sexy. Mama. Wow!